Amin. Amanginang satokinate nagabe epistel di pertanyaan tadi bagasan bornginon ima sian Markus sada mamukamai sian ayat 10 sahat 20 molo di acara di bay nama ima di Jesaya alai nah sebenarnya Markus sada mamukamai sian ayat 10 sahat 20 songonima buah-buah siak kami tapuji matuhata mari demahita sian buku ede nomor 574 ayat 1-2. Bagasan goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi perbadia na tumopa langit dohot tanoon amin. Songon pakalunguton ni ursa di aik na tiyo songon idaw pakalunguton ni tondikku tuho ale debata mawas dotot diku di debata na mangawi agigat beto Ale Tuhan, sayho maha perusan nami marsudut-sudut, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pergogo na sohatu dosan, holan alani asini roham sabindo, ubahin na terbain hami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di perbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite guaru lehono mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan pasaut ma bagabagam tangihon ma pangidoan nami lehon mana tau hangoluan nami lehon ma dihami parbinotoan na hasitongan mi dohot dihangoluan na saleleng ni leleng na sailampauli ma huriam hakabe pesimangison urupi akaparhalado dohot sude ruas sian nametmes sahatu namautua anggia totong sada rohanami laho pauli ulihon huriam pasu-pasu mahami rodi sude akka ulaun nadenggan pasu-pasu manang hatam nabadiai tu rohanami asa gabelam ibaru rohanami asa terpamasuk hohami tu badu magijang dihasusudani bohal nami amin. Tapuji matuhata mari demahita sian buku ede 621 ayat 1-2. Aduh
akan usahi sai salpuhon sianu amang sai pa hatani debata nagebe turpuk epistel di pertangyangata di bagasan bornginon ima nanienet sian Markus bidusada mamukamai sian ayat 10 120 marsika soring mahita majahasa songonon ma didok disi jadi didok ibana ma laho maho jaladok matu bangsoon sai manangi-nangi mahamu alai unang atusihamu sai idahamu ma alai unang manadahamu patak kengarohani bangsoon Salah. Kan Markus. Taulangnya mangina Markus sada mulai sak 10 sahatu 20 marsika soring mahita majahasa dijau aka sisianna dungi dina mardalani ibana di topini tau Galilea di idama si Simon dohot si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakon jalana tutawi ai panjala do nasida Jadi didok Yesus ma tunasida ihuton hamu maau bahenok do hamu si jara colma pitor ditadikon nasida majalai laos mangihuton ibana Jadi dung dumau otik di dalam lisiani di ida ma si Jakobus anak ni Zebedeus dohot si Yohanes dongan nas amai di bagasan parau do nasida pature-turehon jara nasida dungi manigor di jauh mana sida gabe ditadikon nasida ma ama nasida ai si Zebedeus di parawi rap dohot aka anakna gajianna laos rodo nasida mangihuton ibana songoni masahata mertua do akan atu mangihon hatani debata jala naupiosa amin tapuji Tuhata mari dimahita sian buku ede nomor 20 ayat sada tabaonom Angolu
Asini roha do dame madihamu nasian Tuhan di bata Jahuba dosian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hita napungu di bagas gerejaon di apalabor nginon di natapuka pertanyaan pamonaion di bagasan taunon paima hita masuk muse tuaka kegiatan-kegiatan ima di aka rutinitas di huriata alani hatan itu hata do nagabi ujahan di bagasan pertanyaan tah di bagasan bornginon lima sian turpuk jamita sian jesaya onom ujaha masian ayat sia ro di ayat 10 tulu jesaya onom ayat sia ro di ayat 10 tulu songonom madok bisi. Jadi di dok ibana mah laho maho jala dok ma tu bangsoon sai manangi-nangi mahamu alai unang atusihamu sai idahamu ma alai unang manadahamu patakang ma rohani bangsoon jala mingori pinggol nasida jala pi tungi mata nasida asa unang marnida mata nasida manang marbinege pinggol nasida manang mangatusi rohana nasida jala unang muba manang malum hilalona. Jadi ni kuma sedia lilengon ali Tuhan. Jadi ni nama pai mata rulang akahuta suada marisi jala aka bagaso marisi jolma jala tarulang tanoi gabe halongonan ai padoni jahubama aka jolmain gabe langasi tutu parsitongaan ni tanoi alai tading dope di bagasan sapar 10 nang akai siaponon nado songon hautusam jala songon hariara na martuko di hatatabana boni na badia do tukko nai ima sahatna dihita salutna nahina holongan oma saya perjulu pertanyaan ima pertanyaan nama monai di aka pertanyaan dohon aka kegiatan manang parpungan di tonga-tonga ni huriata jala dia pala pertanyaan perjul di taunon di paborhat do marhiti hata panurirangun nasian jesaya ima sada panurirang nani utus manang nani jo de bata asa manurirangi di tonga-tonga ni bangso ni de bata di hati hai ima sada bangso nau dau roha pikiran doh haudukon nasida tu de bata alani hatakangon dohot ala nasai mangasaung gugu nasida do di ngolu nasida di sido di jo tuhatta si jesaya lau manurirangi jalan bolo tapi itu yuk nakinian di padohani adong do songonna asing ate molo somalna molo diutus sada panurirong lahom marjamita manang dinalo makatahon hatani tuhani asa tujuannya adong masih ada pertobatan hamu bauni roha itu tujuannya alai mulo di hatai nakiningan disuruh dosi jasaya di dok lau maho jala dok matu bangsoon sai manangi-nangi mahamu alai unang atusi hamu sai idahamu ma alai unang mandadahamu patakama rohani bangsoon jala mingori pinggol nasida jala pitungi mata nasida asa unang marnida mata nasida manang marbinege pinggol nasida dia masa sitong na tujuan ni debata uban na didok debata tu si panurang jesayao tang boto do sa sitong na naung di bagasan
rimas do debata mamereng bangsui te. Bedo honon ngapiga aka peristiwa dohon aka raja na sai dipaingot debata aka ragam ni partogi panurirang di bagasan hati hai alai sai marjugal rohani bangsui te. Dumobi ma aka raja di bagasan hati hai te, aka raja ni Israel. Alai saya dianggap do nasa nabui dihilala nasida do didai nasida ngolu-ngolu nasida di pardalana ni bangsui hirana dietong nasida do alani hagogo nasida alani hapisaran nasida alani sangat nasida. Jadi hira adong pemikiran bah holan marhite sian hapisarni jol mangodo ubena bui bangson gabi marhamajuon. Tasong ini mangobaran na terjadi di hati hayate. Alin nak pesongoni anggo sikap ni de mata tetap do muamba asa ditada de mata di bangsoi do songo dia mak holong ni rohani de mata tutonga-tonga ni bangsoi ate. Tetap do Tuhan ni buat do bahasa mulai jahat di bagasan naka sejarai di bangsa ni di Batawon ai saya dipaingot saya martakang saya dipaingot di ulahu makulan najahat saya di dongani jala dipaingot musaya di akar ragam hatas yang panurirang tong do mulat nasidaman ubah di batas leban bahasa sonon nanti pangalahon ni bangson jala ummah kenyataan memang molodang marsi tutu do HP ngulu ni jolmai laho botul-botul ibana membuan dirina tu debata dang golom ria-ria ibana mana sujud saya marsi kak soring medebu bangsoi tu bagasan naka ragam nasoho Bartolomo ni rohani bata dos do di bagasan ngulut tahun nate molo tanggung-tanggung do ngulut taon manghiuto Tuhani mangului Tuhani di bagasan ngulut ta songoni do bui do kita lapatana topu do kita merasa anung do berkat pasu-pasu di kita ali aladang gok rohata torus tatiop debata jala tahanguluhon diganu partikian jala toktong dang tapalua debata di bagasan ngulut ta tetap lo anggo berkati saya rodu ya deh ale mulu lapatan agolom ria-ria nak kiningan omma saya madabu terus madabu ido rikot na di hita memang ikon namar situ tu do hita namang hiuto Tuhan ya dosu zaman waingon gudang dua te na menggoda na mangujudi ngulut tau na te tak beladau di ngulut tahun contoh nama juhita di bagasan perdal ngulut ba molo di tahun nasalpu babu itu gudang do hita maka tidak kon namang kilalahon songo dia ma pandongan yuni debata di tonga-tonga ni ngulut ta songo dia ma bahasa-bahasa ni debata nasahat tu dirit dabi di balua hita siang parsahiton di balua do hita sian akaragam parmaran jala di sarion de batado si bagasan ngoluta ale bui do molodang ondo tatiup di bagasan ngoluta toktong tagolong maniok de bata di ngoluta ai bui do tahun 2022 gabe lam sumurung lam ngali jala hirana dangol sisilon nate molo dangol sisilon suam kuku songoni ma gobana ni bangsui cak marsi kak soring madabu apa sebetulnya molo saya golom ria-ria dong haporsioni jol maon lam tu hacit na lo saya betulna pakilalan na ale molo lam marsi kohor ibana maniok Tuhani ai di sido tabuna mangulu kira dang arung bena hurang di bagasani ala niaha ala de batado tong mian di bagasan ngoluna jala to dine de batado na tong na manguluhon di ngoluna ngoluni hita jol mau jadi
adong do sada na ikon sada koreksi di tonga-tonga yang ngulutta sedia bagas sedia parsituota lau maniup Tuhani di bagas ngontau sejauh mana banggia ma ate anggo pangiduat di tahun 2022 lam marsitu tu mahita dang be hita mulak tu budi molo najulu lapatan hita gudang do aka nariko si patureota di tonga-tonga ning uluta anggo tahun 2022 ikon tapature du ya parjulu sia diri tahun ngate tapature so tung songo nadido ni de bata tu si jasayai ala di ida hata kangon ni bangsoi di do imana kiningan mau maho jala dok matu bangsoi saya mananginangi mahamu ale unang atusiamu molo di dok bahasa kita sipatan amuru toy mak tangyo kamu mak ba juga petaho hamu ale asa di boto hamu songo dia mak anon jalomuna nasihat Tuhani pabi hidah hamu mak ale bereng mak gabi mapitum kamu di bagasani dang boy di hamu bahasa ni debata pola di dok nakiningan di bagasan bahasa nakiningan di ayati nakiningan di sukun sija saya dia liringon ali Tuhan jalinin nama paima tarulang akahuta soeda marisi ayat 10 sadate jala akka bagas naso marisi jolma jala tarulang tanoi gabe halongonan bahasa sifat di bain di bata songonon nate anggo maksud ni de bata dang apala lapatan na asamar sia bagi menderita jolma ina kanu kea sakap ni de bata di dok de bata do anggo sakapu sakap hauliub do dang sakap nadi dok sakap hamatean kecelakaan tetapi rencana Tuhan ada rencana kehidupan dalam hidup manusia tetapi kadang-kadang Allah membuat cara dalam hidup manusia dengan tujuan asa diboto jolmaido molo saya mangasahon gogona saya mangasahon pikiranna saya mangasahon hamalonna na mangula di bagasan dirina lemperida makiningan iman nakiningan pola didok paima tarulang akahutai memang tuh teh di sejarah nih Bang Soi lapatan na dung Roma nagugu siang bangso Babil lapatan na Roma nasi daos di Roma di nalaho menaban bangsoi bagabi di parhatuban bangsoi jala dakolan di parhatuban di hutan Yerusalem manang di hutan Israel alai laos dibuan do sudah jolmai tuta Babil parir roate sugarita patudos dosongon di Indonesia dijajah Belanda lo hita 450 tahun ale Holanda di Indonesia do hita na julu ate tinggal dang dibuan tu buledan ate molo tungadong do piga-piga dong sada peristiwa tu Suriname ala memang hanya sebagian duia teh alana adong rikot tenaga membangun sada bangunan di boladana julu ate ale wong bangson dibuan bayaku kita majo dibuan ma akana matua akana sangap namora dibuan sude mulu tajari di akayat di tawaraki mana di kronikai songo dia ma dakolan dibuan songo ni boy di loas nasida membuan aka bohal nasida laos baju nasidai pedang boy dipakai setebi marsalak salang nasida dibuan tuh tai wah memang betul-betul hirana di baila de batado bangsoi dan anong dope sejarah songoni ate HP di dok bangso napi nilit bangso nagugo bangso napi napoy supasu bangso hasian ni de bata ale ikon boy songoni boy do dia nami lapatan na memang
asa ditada bangso ido ape molununga madau jolmai sia debata jaladang ditada nasida roha mauliate tu debata ai buido gabe pangalahoni jolmai ido gabe manguhumi dirina gabe dang di ida be akan adenggan di dirina buido songoni nang di tonga-tonga ni ngulut tete gabe diri todo ala ni mungkin kesombongan ketinggian hati, merasa pintar, merasa hebat, merasa dia memiliki segala sesuatu dalam dirinya, sehingga apa yang terjadi dia jatuh lagi kepada mengandalkan kekuatan hagugona Roma Tuhani toema asakum magugumi asa widado songo dia ma hagugoni jolmai lau mangatasi ngoluna. Bagudang do contoh-contoh ate na tadu pinu aingon nate. Ona sal punang li sonari mardan songon COVID-19. Songon virus Omicron waeng mulai muse mardala nate di tonga-tonga ni masyarakat di bagasan partikiano. Gudang do halak nama lo, gudang do aka ubat, gudang do aka vaksin, gudang do aka nasi, bahasa hona. Bisa juga ate. Ternyata manusia, kekuatan manusia tidak bisa menyelesaikan yang paling tertinggi dan memiliki satu kepastian 100% untuk mengatasi manusia kecuali hapor seau teido tu debata nama niup debata jama kaporse kuasa ni debata di ngoluta ido seda jaminan na pasti di tonga-tonga ni ngoluta lau mardalan kita di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta iya teh odo na ni debata. Idomba ini di ayat nakin ayat 10 tulu alai tading dope di bagasan sapar 10 nang akai siap ponon nado songon hautusam jala songon hariara namar tuku di hadatabana boni nabadiado tukunai sampai Tuhan menumbuhkan tunas baru kembali. Memang luar biasa teh lapatan nah hapariron nani adupi bangsoi dia muaka nahina holongan ahado lapatan nadi hita non asa tok kita marsi hohot tutuhani ate unang muba-uba ita unang orui hita haringga sotta dohot haburjuota parsi hohotota namar tuhani ate alelam tata bema ringkas ni rohat taun songon sadasa halak na toktong hita lau mangula hita ima mangula hita laho mangasahon debata di tonga-tonga yang uta odo na perjulu ate iko marsi hohot hita marsi tutu mangula ulau ni debata di uta badua hon na di son lapatan na asa nasa akabako-bako nasalpung ago honota mayate tadi konota jalan nunga tadi konota dosa butul nate di tahun 2020 saya iya teh anggo sonario na tahun baru nama sudah waktu yang baru mari kita pegang komitmen kita sebagai orang Kristen jangan berubah-ubah kita. Kalau yang tahun yang lalu, yang dulu-dulu, yang sudah ya tidak kira-kira itu tidak membuat diri kita menjadi nyaman, tidak membuat diri kita semakin dibangun iman kita, tidak menjadikan kita berbahagia dalam hidup kita. Mari kita buang, jauhkan, karena itu alat iblis untuk menghancurkan masa depan kita di tengah-tengah perjalanan hidup kita. Odoi, anggo sakap ni debata. Pasu-pasun nado hita ima pasu-pasu namar lubi-lubi berkelimpahan. Mana dua hon ate tabang baru napa tuluhon ikon tok kita lam tabadudu homma ibadah ngoluta na betul-betul hita namar situ tu di tonga-tonga ni parsawarat tayate ibadah molo didok pertanyaan tahun nate komna bodoh hita marsitutu jalan memang konsen fokus kita untuk
menjadikan ibadah, pertanyaan, doa itu merupakan satu kekuatan dalam hidup kita. Odona paling penting ate di nguluta. Asa buah, nasa nata parsita-sita di bagasan taunon, nasa nata pangido di bagasan taunon. Porsiah mahamu amanginang. Ikon leloni debata doi, hobartu nata pangidoi jala hobartu lomoni rohani debata do di kita. Mari kita sungguh-sungguh beribadah. Narong di bagasan pikiran, kaulo na somal deh pertanyaan. Biasa mau lu adung lo nama dok song ini, na biasa di, belum na biasa di. Mau na biasa berarti hira dang margurasa belau niat. Mau lidok dang margurasa. Ale mau adung do tol dina marsi hohot, roh yang bernyala-nyala itu merupakan suatu kerinduan ibadah itu. Sesuatu kebutuhan yang terus seperti makan yang sedap, makan lopan na tebu. Saya adung do terus di hilal roha kenikmatan hidup kita dan selalu kita hidupi ibadah dan doa kita, persekutuan kita kepada Tuhan. Jadi kon bui marsi tutu hita teh, molo tabonai pe aka pertanyaan, tabonai pe aka kegiatan nasi, unang songon seperti karena somal di daun. Kita harus sungguh-sungguh, kita persiapkan hati pikiran kita untuk berdoa, menyerahkan diri kepada Tuhan. Karena satu-satunya Allah melihat bagaimana sikap hati pikiran kita untuk berdoa berhadapan dengan Tuhan. Ayah horwana di bereng debata, mau hitam parpung, di bereng dorohat tahun nate. Kon adung doi, adung roha hai baruon, ada roha pertobatan, unang marjugal roha te. Firman Tuhan mengatakan apabila engkau mendengarkan firman pada hari ini, jangan keraskan hatimu. Artinya firman Tuhan mengatakan mari dengan kerendahan hati kita terus menyembah memuji Tuhan. Kita datang ke gereja, kita pergi ke pertanyaan, kita ke persekutuan Paredeon. Hanya satu tujuannya, kita mau memuji nama Tuhan. Kita hanya memuji nama Tuhan, bukan memuji nama diri, bukan mencari popularitas, bukan mau mencari apa yang disebut dengan kehebatan kita tonjolkan. Oh tidak, tujuan kita datang ke gereja untuk melakukan ibadah. Kita akan memuji nama Tuhan karena Dia tahu, Dia patut kita puji karena Dia selalu bersama dengan kita. Rabdot hita jala tapuji ibana ala tahap proses aisian ibana do muali akan nadinggan di tonga-tonga ni dohot tujuluan non sian ibana do ikon jalota ima ngolu nagok jalana suk di tonga-tonga ni aka ngoluta singanupari. Itu tujuan. Jadi dang zaman nabe hitate kebi lapatan gereja hanya merupakan sesuatu penampilan manang naholan asa pajupang pasobu sihol dang niate kita datang ke gereja untuk memuliakan nama Tuhan. Kota paula do yate peran tujuan harorota tu gereja nate dohot mengulahon aka ula dia pehita di aka ulam parhuriaon. Karena itu yang modekan odona di ida sija saya jala odon di paingot de bata ala lemuru do bangsoi gari ada lemdau ujungna toima rutusma na di bagasan ulaumi alai idama ikut tarulang doho imana kini di ayat-ayat ale dang tujuan di debata doi di tonga-tonga di bangsui ale yang tujuan di bata mangulu kita di bagasan debata jala asa terpasu-pasu jala gok pasu-pasuna tu bagasan ngulutah di pasu-pasu tu hatta mahita lau mambonai di salhut aka ulauta dohon lumubi parsarota di tonga-tonga ni huriaun. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema Tuhan diajari hodo hami di bagasan partikianon dinalaho mambonai di aka kegiatan lumubi di aka ulaun pakubasion di huriam. Leo matod di namarsi hohot di ganup hami Tuhan. Asa boy hamili Tuhan di tahun 2022.
marsi tutu hami hola mangaleon diri nami persobaun nami tuho martangiang manangihon suaram jala tok kami ale Tuhan di bagasan dami do lasni roha kami laho mangulaulon nami ulaun ni debata di tonga-tonga ni aka ragam pakubasion di huriam pakai mahami songon si Jesaya li Tuhan asa gabi sada parhitianmu laho mambayna dinggan di tonga-tonga ni harajaon nani hubasan di tonga-tonga ni huriam Tuhan di bata pasu-pasu mahami na pungudison lehummat Tuhami lasni roha dami pikiran na torang jala lehummat Tuhami lituan nang pasu-pasu nang lumubi haki pason di hami lau mangula dia kaulon nami pinuji pinasangat mahuamang di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Ina marede hita sia nomor 278 laos martangyang panggunyanon. Tapasada marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, Tuhan ni si Abraham, si Ishak do si Jakob. Tarpuji maguarmu di bagasan bornginon, dinahutada hami ho di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lam hubaritaho kami sudi akan nabinahemmu di ngulu nami. Lam dam habilang kami Tuhan sudi tahe akadenggan di basam, di ngulu nami ganup marsada-sada. Asa ido na mangojar rohanami di bagas sabornginon rotu adopammu mamuji pasangapo disude panarihonommu di ngulu nami Tuhan tungpe di ngulu namion jot hami mangalau si syalomone roham rangan yang terima somar nida pangalahon nami do pabahenan nami ganupar na jot ale Tuhan makalupahon sude pangurupiomu di ngulu nami alai ala ni balga ni asi dohot holong ni roham totong do diudut hoho sanami saat tutikion totong do di parar hohami ala ni itar puji moho Tuhan di sude asi ni roham nau kucalohami di bagasan bornginon sude hami ruas ni huriam rab dohot perhalado namar sadatahi hami ale Tuhan patupaho pertangyangan pamuhai di taunon mamuka sude ulaun parsaoran ulaun kategorial, ulaun perpunguan sektor na adong di huriam hakabibi Cimanggison. Alani ina mangido mahami toho ale Tuhan.
Toppa madihami rohana yas asa marhai baruok kami. Asalam sumurung sihol ni rohanami laho marsaur dohot ho tumangihon hatam mangguruhon hatam lumubi mangulahon idingulu nami siganupari. Sudedo hami terjo asa gabe si hati dakonon maka tidak kolomo ni roham dohot hatam dingulu nami. Atong pakke masude hamiona le Tuhan. Gawe akan naposom mamaritahon guarmu dilihat portibion. Tuhan debata nunga hutangi hok kami hatam nabadiyai. Unang masahat songon itu hami ali Tuhan. Alani takang ni rohanami dohot alani jugul nami. Ikor rimas tarimas wali Tuhan maradopok kami. Asima roham dihami. Marpamuati roham dihami ali Tuhan. Buhai marohanamion asa totong todim to di perbadia manamian na mangarajai hami ganduk marsada-sada. Buhai pinggol nami asa tangi jala tinggil hami di hatam. Buhai parnidaan nami asa takas wida hami sude papahenammu dohot pangurupyomu di hami. Buhai nang pamangan nami laho maka tidak kon hasitongammu maka tidak kon lomani roham tuaka na dihumaliak kami. Tuhan gudang nai dope na husak kapi hami. Dingolu nami di tanoon lumobi huriam di taunon. Alani iunang los hami mardalan holan hami sadiri. Alay naing mali Tuhan ni hotonon nami sakap nami i hobartu lomo ni roham hobartu sakap mi ay imana domenggan dingolu nami. Tuhan paso-paso masudi parhalado dohot akan naposom na diutus soali Tuhan marhalado marhubas di huriaon. Asasian sadok rohanami hami ali Tuhan mangulahon ulaw pakubasyon nami. Sian ias ni roha do sian ringgas ni roha. Unang adong siya kami ali Tuhan namar na lebba, namar miyam-miyam. Jala ali Tuhan namar alasan dia kaulaon ng pinasahat mi Tuhami. Ali saliling nilihok ko di hami partikian dohot hosa hangoluan. Pakyon nami may ali Tuhan, patupahon na dumenggan dia kapakubasyon di sektor di huriaon ali Tuhan ng pinasahat mo Tuhami. Nang sudia karuas ni huriam siya nakadadana na me sa ato na matua. Paringgas sudia ruas mi Tuhan. Totong masihol tumangihon hatam, mangguruhok katam, jala mamuji pasangapo ditongan di bagas nasida ganup marsada-sada. Ali Tuhan debata huboto hami, holan hodo haposan nami, jala homa haporusan nami, dangadong pangalualuan nami agi aisi ali Tuhan yasoho, alani imad dalani taunon, rap dohot homa hami. Ali Tuhan debata, hodo nagok huaso, palua mahamion siyan saluhut dosa. Palua mahamion siya saluhut na haraparon. Palua hamion siya saluhut na kaparsorion ni ngolu. Palua nang hamion siya sudi ragam ni parsahiton. Totong depe ali Tuhan diodam pandemi COVID-19 kami. Doho sudi ruas ni huriam. Na saya totong membatasi sudi aktivitas nami. Alipos dorohan nami Tuhan. Ho mana palua hok kami doho sudi ruas mi. Siya ragam ni panahit na adong di portibion. Secara khusus ma di Bornginon. Huwa kami ditangiang pangodianonon akaruas ni huriam ali Tuhan na huwoto hami terpapar kabesa plusian waing naiko madohoti isolasi mandiri dia kainganan nabi homa ali Tuhan na paposor rohana sida homa ali Tuhan na manurduk ko tangamunal bohi pamalum nasa sahid sian pamatang ni nasida jala homa na patuk akan narikot na gabi bohal ni pardagingon nang bohal ni partodiod di nasida. Manang dia pe ali Tuhan akasahit ni ruasmi. Pos dorohanami tu dogogom dohot huasom laho pamaluponi. Haruna mati ali Tuhan boy pamalumommu. Lamma nasasahit nang nasohutad dahami pe tu do huasom laho pamaluponi saluhutna. Ido huhaposi hami. Jala ido ali Tuhan huhaporsai hami. Di bagasan Bornginon. Wadihok kami masudi ruasmi Tuhan. Diragam niya kapersoalan doho pergumulan ningolu ni nasida. Baik secara pribadi nang secara rumah tangga. Homa le Tuhan na maso-maso nasida saluhutna. Homa na mangurupi sudi ruasmi. Boya le Tuhan makamonakko nakapasorion ningoluna. Nang totong pahot haporsyaon nami Tuhan. Pahot haporsyaon ni nasida. Unang luas mabiar hami. Songon na tinohanommu le Tuhan tu naposom si Joshua. Naing masudi hamion pirtod dinami jala marsi hohot. So muba-uba. So manibil hami siya dalal lomani roham. Ale totong ma. Di bagasan pangoloyon nasitok kami mangihuton hatam mangihuton patikmu di ngolu nami Tuhan dinang pukon nami manasa pertangiangan tung pemarasing partording na siya nakanasomal
Ale unang mali Tuhan malpakurangi semangat ni sudi ruasmi do para haladom lahomad dohotisa. Totong mahami ali Tuhan nang dibagas nami nang dihuriot Tuhan boy totong mangihutos sa dohot denggan. Nan dia kaparpunguan kategori al dohot akapunguan dihuria di ulaun PHD manang penelahan Alkitab tabay si hol ni roha tu sudah anggota ni punguan lahomad dohoti ingan akaparpunguan ni dohot denggan. Dalam nami ali Tuhan lampatakon pakaporsion nami tuho. Nang sudah ma program ni huriot Tuhan hubasahat kami matuho. Homa namar guguy hok kami asa tolhas ulahonon nami idenggan hobar tolong maniroham. Dibornginot Tuhan naing pasahaton nami mangulu nami. Molo naing pakyon nami bornginon gabi borngin pangalapan gugu. Sa idungo maho di podoman nami anon ali Tuhan. Asa sonang so haribu-ribu kami mamulus borngin na holumon. Jala postorohan nami mangulu manang mate rabdohot homahami. Asiroham tangihon matang yang namion. Nausobahok kami holan marhiti guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Mari dimahita si nomor 710 sia ayat sadar romangihut los di soma tapasahat peliata tu huriado pembangunan. Jongjong mahita saluna asauna yunani tatangnya koma pilihan atau pasahat di baga sambornginon martang yang mahita ali di bata amanamina di banua gijang kodo harorwani saluhud silen lohona dinggandut nasa ulibasa nama diutus pasatami masih ane lohon mi tu kami pilihan nami tu ho saya jalo magabe uap na khusus di jolom pasu mai jala ramoti asa ubarahasia kami pilihan non pati bulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doh di porti bion buhai marohanami marhi di terdim asal mutadah kami goreng sin lohon mi tu kami asal mgir-gir kami mandok mulyati tu ho marhi hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmah kita mangidu di tangyak tai Ali amanah seroma sesaut malam meneroham di bawah tangan songan amina gijang leoma tu hamis dari onham dua siapa sesama dosa nami song panesanami di dosa ni dongan amar dosa tu kami unak kami tu untuk penguncunan palua mahami sampang ngago ayo ulun don hagugon roh dia sengapot saling asini rohana sian Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohana sian di batamata dot parsoran itu di perbadia mah nama masu kamu salhutna amin.
Amin. Amin. Amin. Selamat malam dihita saluhna horas.